invitación. Ander. Hvernig fannst þið þessi mjög? Það veit sko, heldum við mammali. Jóntum við mammali það. Við erum hérna að koma úr mat. Við erum hérna að labba því að vorum að labba stiga. Í þetta fólk, dagsins, er ekki við. Það eru auðvitað en að hljósi. Það er líka ekkert rosalega mikið búið að gerast. Erfiðæðingur morgun. Það er mjög erfiðæðingur morgun. Ég var bara að rotna á herbygginu mínu meðan hann var að gera skemmtilega hluti. Já, ég var bara að borða mikka súkkulega. Ég var skammaður. Fyrir hvað? Hafði ekki gefið einhverjum mannsku það. Já, þú minnar. Já, það er stuðið á þeim, þeim líka. Orðundaginn er bara mjög skemmtilegu dagur. Sko, þegar ég frétta við varum bara til Kanarí, ok, nett, það verið gett hlýtt og það verið gett gott við. Nema ég sit hérna á hlýrabor og í stuðbuxum, það sem mikil vindur og mér er svo kalt, ógeðslega kalt. Af hverju blæður á nefinu það er ég veldur? Ég er bara að halda fyrir nefi út af því að það er svo múlilegt það. Ég vil leika túr. Þegið. Stefnum við í molli að fara að kaupa okkur eitthvað og kannski verður ekki yfirgefið okkur í þetta skipti. Þetta er líka með gróla núna.